Avisatz-me. L'alcoòl qu'ei de consumir damb moderacion. Totun, en 1926, lo Emile Diacre que se l'a hèit ua de las bonas, eh? Non, mais que't vau condar! Chut, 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 attends. Attends, que bevi un còp prumèr. Ah. Au començar, los tipes, que son viatjadors de comèrci, e qui vòlen amassar lo parçan de Toard entà passar un bon moment, que, voilà, e de qué exorcizar las orrors de la Grana Guèrra. Voilà, bon. Mes qu'èran gormands, los galhards, e question digestion, que s'i entenèvan. Donc, que calèva prevéder granas tauladas aquiu, dab de qué clacar e de qué la passar. Edicion 1923. 23. Ah, tota aquera tropa qu'ei suu bòrd de l'Argenton entà ua partida de pesca. E après un aperitiu deus peluts, eh. Còp sec, lo Emile Diacre, qui roncava com un pòrc, dab la cana a la man, qu'estó deishudat, e que vedem lo noste Emile, qui hasèva aus estirats dab quauquarren de fantastic, desvariant de roi, armats de mordachas terriblas. Un lingombau, praube! Eh, quin aperatz aquò en franchimand? Un homard! Un homard de raça Inspector Villégiaturias! En l'Argenton, mon amic! Lo bataclam que hesó a l'epòca! Mes lo Mimile! Ah, qu'estó malinòt, lo tipe. En 1926, qu'avó ua inspiracion d'inspiracion e qu'inventè un aperitiu dab quinquinà qui vaderà l'emblèma deu banquet e un tròç mai deu patrimòni deu parçan de Toard, lo du homard! Du homard! Qu'as comprés? Mes quin engèni, aqueth Mimile! Aten, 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 aten. Ah. Cada ser, a l'ora de la manilha, o cada dia, en los estanquets de Toard, joens, vielhs, hemnas e hilhs, tot lo monde que vòu lo son du homard. A la toa, du homard! Du homard! Ah, santat. Ah, pas bon, eh?